Ndi nduela mioyi nenu bonso balondi ba tudiomba tua bindidimbi tua mu Luntandala tudi tuinyika dina na Oya Kondolo TV. Tudiomba etu tuakala tunuhesha mianda kabukabu mu nkongo ne mu nsanzu malu adi atangila nsombelu wa bena ntanda ya tshididi nansha muakulu wa tshiluba tuakala tunuheshaku kabidi malu mamba mashala kale a bisamba bia mulubu wa kabamba tuadijila ku nsanga lubangu too ne ku lelu. Inudi nujandula tshisanji tshienu dituku dia lelu anyi bundulayi didifundisha bualu bua ki kutuhesha makanda anyi tuhombu tunene mua kumona mua kunukuatshila mudimu. Difundishayi nuabulule bindidimbi muaba udi muana wa muluba yonso usombela ikala tulonda kakuyi kadiwu nansha. Mudimu ututu tunukuatshila matuku onso mmudimu wa kutshibuila katshi, mudimu muakane ne ukina kadiwu nansha. Mumvua munulaya musangu mushale mvua muakula bua bena mpiana, tela bisamba bionso bia bena mpiana. Nanku lelu nankala mua kuakula bua mukua mulumba, mvua muakula bua bena mpiana kuya mu bula ne mu butshiama. Meme kuakula ne anu muvua muluba yonso mumukila ku luseke lua kua Mulua Kasonga, ke muvua kabamba mumuangala e kulondeye bana babu. Kumuangelaye kuine ku kanaka, disomba diende ne mukuluende Ilunga divua dimueka kadiyi diakane to. Nanku anu mudi kabamba mumuangala ke wavu uye kulela muena mpiana. Kudi bena mpiana bumukila ngoku aku bualu etu tukadi tuakula bua bena mpiana. Nanku lelu natuakula bua bakua mulumba bualu bua badi bamba ne udi wakalanga ne mbi wakalanga mbana ba muntu mbumukila kueyi. Natukala mua kuakula lelu bua mukua mulumba. Bua kubundula natubundukila anyi natubunduila ku mfuki wa bakua mulumba dina diende uvua Odia. Odia kidi mufuka mulumba. Odia suvua muanabu ne Mbiya, Mbiya akalanga, Odia akalanga. Mbiya muledi wa bena Mpiana, Odia muledi wa bakua mulumba. Bu musombela bambe ne Mbiya akalanga, Odia akalanga, bana bakabamba matota. Kabamba ulelela mutombo, mutombo si bakua nsumpi, bonso mbana ba muntu. Numvu ne bakua mulumba, bena mpiana ne bakua nsumpi badi ne malanda anyi ne lulamatu kampanda lua katshia ku bankambua babu too ne mpindieu. Kabena mua kuelangana bisonsa mu njila bidi bijinga ne basombe wa ta wa mawu bualu mbumbuka ku muji umuehele. Twamona muvua Odia ne Mbiya babulukangane mu bakua kalonji. Odia usabukila ka lelu waya kasa dishi. Mwamona ka usangena mu ndala a bombo kusana nyenyempi. Ke basangana bine ba mukua mulumba mbobo abu ndala a bombo ne nyenyempi. Bamba ne tuakula bua ndelanganyi ya mulumba, mulumba si ulelela tshilewu, kulela kakona, kulela ne ngambu. Nzubu isatu eyi ki nzubu ya bakelenge mba kua mulumba. Buena kuamba ne, bukelenge badi babudiomba kua mulumba bua buenda. Nzubu ya bukelenge su ntshilewu muni mpindiu budi mu tshilewu mua ba mukelenge tshilewu, bukelenge baloji nzubu wa tshilewu. Bukelenge badi mua kubudia kabidi kudi nzubu wa kakona, kubudia kudi nzubu wa ngambu. Busatu bua yebu nzubu idi mua kudia bukelenge mu bakua mulumba. Nanku mulumba kavua mulela ne bana basatu aba to, uvua ne bana dikumi bulubulu, kadi basatu ki nzubu ya bukelenge. Nzubu mikuabu mulumba ulelela ntita, kulela shabanza, kulela ndiadi, kulela kalula, kulela tshipanzula. Eyi nzubu imbatedi eyi bamba mua kuyisanga ku isatu imbatedi ku ntuadijilu idi yuula dikumi bulubulu. Kadi ya ndekelu eyi mbuena kuamba ne, ntita, shabanza, ndiadi, kalula, tshipanzula, yayi nanku ki nzubu ya ba bilolo. Ba bilolo bena ntita bakala badiela mu kasala bamba na tetu ba ntita balua banya makalenge. Tshilolo muntu yonso udi ne mudimu wa nsungansunga ku luseke lua mfumu. Kudi ba bilonda, kudi ba kala tshimanga badi bakuata mudimu ku luseke lua mfumu. Meme ndinga dituku Nangi kunuambila mianzu kabukabu idi mua kudiabu kudi nzubu mishishilangana ku mpenga wa mukalenga diba didi mukalenga musomba mu tshihoyi tshienda anyi mu bukalenga buenda. Nanku nzubu yonso misanga ya bakua mulumba idi dikumi bulubulu. Nzubu isatu ki ya bakalenga idi mishala nya ba bilolo. Nzubu ya bukalenga sumbambi ne tudi ne bakua ngambua. Ngambua ulelela bena Kamashi, kulela bena Ilunga, kulela bena Mutombu, kulela bena Mitewu, kulela ne bena Kabambi. Nzubu wa bena Kakona mumona kabalelelamu bena Kakona Mpoyi ne bena Kakona bina. Mua tshilewu mudi tshilewu tshia bena Tshilumba, tshia bena Isumpa. Tshilolo tshia bena Mbuaya, bualu Mbuaya uvua muntu mukaji, tshilolo tshia bena Muenza, tshia bena Kayumba ne tshia bena Komu. Ki nzubu isatu ya bakalenga mu bakua mulumba. Tudi bikale tuela bakua mulumba bonso mioyi badi batulonda mu nzubu ya bukalenga anyi nzubu ya bakalenga ne badi bikale batulonda mu nzubu ya ba bilolo. Nzubu ya ba bilolo njeyi, nzubu wa kumpala su nzubu wa bena Ntita. Ntita ulelela. Mushi, numbikila bua ne bena mushi, mushi uvua muntu mukaji, nteta kulela nzeba, nzeba uvua kabidi muntu mukaji, nteta kulela kayo, kayo muntu mukaji, kulela kalenda, mumonaka bena kalenda, muaba mukulumpa bukasa wa tshilengama nansha ilunga uvua kabidi muana wa ntita, numbikila bua ne bena ilunga, muaba badi banga, badi banga mukulumpa. Frederic tudi bikale tuela mioyo. Nanku mumonaka muvua kabidi mulela Nkongolo, si mbena Nkongolo muine, Tita bena Nkongolo nansha Ntita bena Mbuyi. Mbuyi uvua kabidi muana wa bena uvua kabidi muana wa Ntita nansha Ntshibula udi kabidi muana wa Ntita ne Kabaya. Mumonaka bena Kabaya ka bena Njilu wa Nganda Njika mbamanye bena Kabaya. Nzubu muibidi wa ba bilolu mu bakua mulumba ngua Shabanza. Tudi ne Shabanza Wonga, Shabanza bena mulumba, Shabanza Kayoka, Shabanza Kabongu, Shabanza bakua Wodja, Shabanza bena Mbuyamba, Shabanza bena Kamunga, Shabanza bena Mulamba ne Shabanza bena Tshizanga. Nzubu muisatu ngua bakua Ndiaye. Momosu tudi ne bena Kaluba, bena Tshibuabua, bena Musampa, bena Mukenga, bena Kangulongo ne bena Mutombo. Nzubu muinayi wa ba Bilolu tudi ne bena Kalula. Bena Kalula amu tudi ne bena Tshiomba, nzubu muitanu ngua bena Tshipanzula, tudi ne nzubu muisambombo wa Ndalabombo, wa muanda mutekete ngua Nyenyempi. Bualu imue nzubu isatu ya bakua mulumba anyi bana basatu bakuabu ba bakua mulumba muvua mulele bana dikumi, basatu kabavua bamanyika nansha. Mutombokatshi uvua musue kulela bakua-mulumba awu nanku sumpa mfumu Tshilemuze eu ki mfumu muine wa kumpala wa bakua-mulumba enzabu mvita mikole yakenda kuya bambuilangana bitupa bia miele misongolu kuata ku bianza mukalenga Tshilemuze eu ne mukalenga Mutombokatshi sumba kuakalonjamu na Mutombokatshi hamueneyi nanku. Kuya kasoka kuya kasoka mbulamatadi mukamusoka ku nkandankanda. Pafikile mutoko wa mbulamatadi ki mfumu mutombokatshi ujika matu onso mu dilobo bua ne kasabuku to yeye muine kavua mukabikila mutoka eu kadi kuya kujika matu bua ne havua mutoka amanya anyi kamanyi ni nyeye mutombokatshi uvua mujika matu to mu mushindu wa kunyangasa tshilumbu tshia mukalenga Tshilewu Muzewu. Ahita ke mutoka kuiya hafikile mutoka e kusangana matu majika onso mutombokatshi nya wangata diyi wamba ne. Pamue ne tshilema muenzemu, ki mudi mua kuenzela kabidi nyowa wangatshi matu wa kujikiji wewe muine mbulamatadi. Kadi anu meme nanku, au mona nanku fikila munda bikole. Mvula kufinda. Hinganeyi anu kokana ku nkanda nkanda bua kukakeba masalayi mavula. Mumane kukeba masalayi, mutoke uvuidila njila wa nganda njika too ne mba kua mulumba. Basalayi bafika mba kua mulumba, e kutua mukua mulumba mu tshinu, kubambuleyi e kubalamika ku bumfumu bua mutombokatshi. Kua mulumba bashadila ku bumfumu bua bakua kalonji too ne mu tshidimu tshia tshinunu nkama tshitema makumi atanu pa mukalenga Ilunga bampingaja munkana wa tshilema seu. Numvu mushindu kayi udi bakua mulumba batuadija mudi nzubu mifuka mu nzubu wa bakua mulumba muine munene mudi bisamba anyi meku a bukalenga mudi ne meku a ba bilolo. Numvu bua ne bakua mulumba ne bakua kalonji mbantu basombele amu hela matuku mavule too ne mu tshidimu tshia tshinungama tshitema makumi atanu akavua alombola bu bakua mulumba mukalenge Ilunga bampingaja. Ilunga bampingaja suki kangana ka tshilema eu kutangila bu tshilema eu ne mutombo katshi. Musangu au wa mulumba basombela anyi bashadila musoko uvua muikala ku bukokeshi bua mutombo katshi wa mintenga wa mbua wa kalonji. Ndi nduela bonso tuasakidila nenu bikala dijinga ne tuakula bua kuenu nudi mua kutufundila ku nomba idi kuinshi aku ni udi muena Kaseke ni udi muena Kabeka Muanga ni udi mukua Nsumpi ni udi nganyi funda nomba ayi bikila kadi wabikila kuhu muoyo to wakebaku bintu bia bivumvuka bua tuamona mua kuela ha ha lukoso bua nanku tuamona mua ku kuenza mudimu bilengalenga ayi difundishayi ku tudiomba tuenu tua ha luntandala tudi tuinyika dina ne waya kondolo TV. Bua mpindieu ndi ndulaya ndushila didimba dia bukalenge.